Lasi neli APHLC along arpu lake West Karbi Anglong lo lapen Vothatlangso LAC angkang along amaiphu mate president. Lasi nelitum West Karbi Anglong angkang alam tame nelitum chethan kangpo. Athema halapu West Karbi Anglong tame nanglitum ason thakthak ladak inter district border do. Nanglitum abangke Golaghat pen lo dei. Onno. Lapen hala pu nelitum West Karbi Anglong abangke Meghalaya a-state lo, lapen halapu Jaintia, Khasi Autonomous District, haladak hala pensi nelitum border dolo. Lasi pini halapu West Karbi Anglong tame ihut apor ahut labangso a-national party atum Congress pen chenglok, a-BJP pen chenglok, alanglitum ningjepik thangjangje. Congress atum tame pulo, lapen BJP atum tame pulo, nelitum jongsi power vanglo, council along nilonglo pulo tangte, border a-problem abangke nelitum resolve pondetpo, solve pondetpo alam ningjepik. Sita pini arni angka West Karbi Anglong ta lapen Meghalaya pen a-border alam ta thangnat kachingvai ilitum thekdun longle. Kethekdun longle tangte hala give and take policy alam. Give and take policy along ilitum longle kanohok dunji, labangso alam ilitum hadak West Karbi Anglong nanglitum chinidun. Lason thakthak si nanglitum ladak ta lasonsi border alam ke nanglerok si nelitum arjuponlo. Ilitum dak APHLC asongja atum alanglitum pachiniponlo je la National Park along abo area ke expansion angkang kapatheji, laso alongsi ilitum alongle kanohok dunji thedun pu alamsi ilitum arjuponlo. Lasi nelitum tame dak kedo arat, Socheng Dhenta a-constituency along kedo arat atum aphan nelitum alanglitum aphan kajinso lapen alanglitum aphan kaphere lahai hui karjulong pensi nelitum dak nangkohumrilo. Nelitum labangso a-issue, labangso kesung along APHLC pen nang-arjapdun thipji, labangso kesung along ilitum along pini ta ilitum asar J I Kathar do, alangli labangso along nang-arjapdun thipji pusi nelitum ladak pen tame pangdak ponlo. Nanglitum akesung lake APHLC asongja atum akesung pusi ilitum chehok ponlo. Nanglitum jongsi mekri meklak lo pulo tangte, nelitum ta lason thakthaksi nanglitum ason akesung ning arlo nelitum ta nangdodun kokpo. Lasi labangso along APHLC pen nang-arjapdun thipji, jat alam lo, jai asai lo, longle alam, labangke nelitum compromise dunde pusi APHLC pen ke kaita ningjepon thiplo. Lason thakthaksi ilitum kachesong chot kechokche. Ilitum kachesong lake aron pensi chesong nangji. Lasi aron pen pulo tangte ilitum kachihumri nangji konatlo. Ilitum aron pen pulo tangte ilitum Sixth Schedule alo athui abangke che-otdun pik nangpo. Ilitum jongsi jakong pedon apor kachesongdun nang puke ilitum un-elo. Un-e ma ilitum? Un-elo. Lasi aron itum aphan nangkipi do. Sixth Schedule ajakong itum aphan nangkipi do. Labangso ajakong pensi ilitum longle ajakong tame itum che-endun thek nangpo. Political ajakong tame ladak pensi itum che-endun thek nangpo. Laso political land rights alongsi itum che-endunji pulo tangte, koloso party lo itum karjapdun nangji. Karjapdun nangji lake APHLC pen nangparlong kaprek party along janglo. Lasi nanglitum pini labangso party along nangkarjapdun abangke lahenlo, angthek abangke ilitum alongle kacheraiji aphan ilitum kachesong ahok along klamsi dolo. Pini labangso a-political party along nangtum nangchepokdun labangke ilitum aphan nangkipi ahompidan Sixth Schedule to the Constitution of India alo ilitum che-ot tang nangsi chesongpo pusi nanglitum seme ketenglo. Kalang lo kali. Lasi ilitum kaphere nangji alam ave, kamatha nangji alam ave, ilitum aron alongsi jat tangleji. Ilitum parlin parlo le ningje noi, hak kapajut tangte aronsi leji. Ilitum asar kaita ningje verlo. Lasi aron alam chini paphrang det nangji, aron alam chinidetlo pulo tangte, ilitum kechokche aphan ta jongdun thekpo. Jongdun thekpo. Dak nanglitum kedamtang MAC election ahut kapahai, alangliphan kapahai aphan tame, pini arni nanglitum jongdun thekthedetlo mene. Sitame aron Sixth Schedule ajakong, ilitum aphan nangpi ajakong jongsi ipu tarlok along ilitum lelo pulo tangte, lake chokche lang, nangli election haidet sita nangli keklem chokche lang pu kechok ajakong nanglitum along dopo. Dopo kali. Jonghai po kali. Laso aphansi APHLC abangke cheroktok amei, mate awareness program asai abangke list dengponpon. Nelitum vangbom ahut Nagaon lapen dak la Kaziranga a National Park nanglut-chok penke, Karbi arong nangkesui penke, kopine dinghak jak ason theklonglo. Ilitum aphan nangkapaduk hektik, angthek abangke theklongdaklo. Ilitum vangbom ta arvi ar-e nanglanglo, hem kapacharning saiselo. Gari motor ahem speed rai sangselo. Akit ahir kedo so saise. Sita dak ilitum Karbi arong nanglut-chok penke, ilitum gari nangkevek kita, a-speed ta meter 20 bak ne itum vanlo. Kali ma kalang ne. Lasi itum aphan lahai hu National Party atum abangke, ilitum aphan nangkapajoi ke asai ke ilitum aphan nangklem pipelo. Non kevangji ahut abangke, ilitum chelang pame matha pame pensi ilitum asar kejapon, labangso alongsi ilitum chirip dun chenangpo pusi, neli ning theponlo. Nelitum hala West Karbi Anglong, Bithung constituency apotsi neli Bithung alam nangthanpo. Haladak sitame, non abangke BJP mate laso a-Bongo Sena party a-flag anta haladak ke non ke ke-ot pu kahijimlo. CM Tuliram Ronghang hadak lo kali. Kahijim, a-ok chipilik-et si non laso flag theklonglo tate. Kopi apotlo ma answer. Dak ta neli nangthek thulonglelo, arvi ar-e ta laso flag si songkrai. Lasi nanglitum dak abangke, komantusi nanglitum ok kachikulikji ma, BJP a-flag ke-ot, athema, non Bithung arat atum abangke nanglitum theklongji. Nohok tame hadak ke, APHLC a-flag sena parjak krai theklongji. Tovar nanglitum theklongji. Athe, APHLC a-flag ot dong lake monit ingthir chir si ilitum theklongji. Kali ma kalang? Sita kaprek kaprek a-flag ilitum theklonglo kedamtang apor ta lake, ilitum mane kerap a-flag aparty kali. Lasi, non kenangsot kachinine abang lahenlo, je ilitum APHLC lo, kedamtang apor ahut, MAC election aphi, kopi apotsi ilitum along arni arni tame suri suri amuluk nangkejoin dun ong re. Matha meme di. Ilitum matha meme. Non APHLC pen ilitum thangnat ta rap longlelang. Rap aphan ilitum thangta ajoi kim molelang. Sita West Karbi Anglong noi, Bokajan noi, lapu nanglitum Socheng Dhenta noi, kadokave area tame, penap pini lason mass joining a-program loksi ilitum kedengpon. Theklong ponlo kali, kopi apotlo. Athema, ilitum asar J.I. Kathar, ilitum mane kerap ke lake, iphu tarlok along ajakong si nangkipi. Iphu tarlok along ajakong la dolong langte, ilitum ajak asai ta klem un-e. Un-e detji ma ilitum? Un-e kali. Sitame, ilitum aphan, komatne MAC, chiklo jon thomkep pen vangpo, poisa pharo pho nangpilok lake nahok nanglele. Lele kali. Lason lok sa nanglitum keklemsi, non nanglitum rong angbong tovar pi kachela dia tovar sa kavedetlo. Lasi laso along abangke APHLC atum ke kroikre. Nelitum la alu kasi maralo. BJP atangka nelitum nangne. BJP pen nangpi apoisa nelitum nangne. Nelitum la semi dengketlo. Socheng Dhenta aso tame so se semi dengketpo ma? Dengketpo kali. Pini nelitum along adak bang ko-an, don ko-an nangjoin neli a-number chininelang. Bang 39, don 39 arat pini itum along nangjoin lo APHLC along. Alanglitum an tame BJP atangka dengdetlo de. Neli ta dengdetlo de. Kadokave chinilo de. neli ta BJP atangka dengdedetlo, lasi nanglitum alongsi pini arni ta kachesong along klamlo, ilitum Sar J I Kathar ke jalongsi ilitum bomlo. Lasi kadokave kame laso asai kachesong along nangklemdun pamepo, nangchepangtangdun pamepo pusi ning theponlo. Lapen nanglitum akesung lake ilitum kaprek aparty aphan kachikji, la kaprek aparty aphan ilitum kachonghong pu ilitum hang ale avelo, APHLC aparty power vangsi ilitum akesung abang ke ilitum junponpo. Lasi neli ahin pen lam nephan pon, ajir pating pon avelo, songja ilitum along dolang, alanglitum pen le mesen mesen alangtum arju pon nang, la-an jaisi neli lam ton pon koklo, APHLC pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Hemprek longti. La-ansi neli lam ton pon koklo.